Siemanko, witam was serdecznie, widzą już 4 osoby na czacie. Witam Kuba, Chris, witam. Także zapraszam dzisiaj. Dzisiaj tak myślę w koda se popekamy. To nie tylko w Infinity Warfare, ale może też Black Opsa, WW2.
Modern Warfare. Zobaczymy. Na wilża. Czekamy na masakry. Jak jest ktoś chętny, to zapraszam na imprezę. Jest impreza stworzona. Tam powiedzcie, czy muzyka nie przeszkadza, czy nie ma za głośno. Okej, dobra, to już my są. Witaj w swoim drugim domu. Dobra, słychać mnie? Mhm. Dobra, to już mogę zaraz odpalać. Teraz zobaczymy, czy to nie działa tylko w OBS-ie. Dobra. Dobra, OBS jest uruchomiony. Jest, mi się cieszę. Działa obraz. A! Pewnie mam ustawione, no właśnie, HDCP. Srać. Wyłączam HDCP. Halo? Jestem, słyszysz mnie? Dobra, no, już, ale musiałem wyłączyć HDCP, więc nie słyszałem wszystkiego. Dobra. Jak tam? Siemka. Siema. Co tam słychać? Powoli. Jakoś leci mi. No, ja już mam jak odpaliłem. Spoko. Dobra, mogę grać. To chwila, jeszcze muszę sobie kabel podpiąć z internetem do laptopa. O Wi-Fi to nie będzie działać. A nagrasz już, czy nie? Grom. O, Dołączyłem. siema Adamek. Siema, witam. Emblematy.
Widzę, że własny idzie emblemat stworzyć. No idzie jakoś tam. Nie siedziałem w tym. Jakby ci się chciało, możesz zrobić zrywowi. A ja sobie przekopiuję od ciebie. Tak będzie ok? To ma być tak. Pełno serwery masz tam chyba, co? Co? Pełne serwery chyba masz, co? Nie. A. No. No. O, Easy! Hej, siemanko, siemanko. Nie chciałbyś z nami zagrać Easy? To kto jest? Dobijecie tu do mnie, czy jak? To wyślij mi zaproszenie. No właśnie nie mogę dołączyć, bo mam pełną sesję. Znaczy musisz wyjść na next meczu ogólnie. Kto? Ty wiesz o tym. Ty. Ja nie z meczu. No A. dobrze by było, bo... Nie mogę dołączyć. A, już mam zaproszenie. A nie ma szkoda. Nie można. Easy, kurczę. Easy ma mało gier na PS4, on prawie nic nie gra. To niedobrze. Dobra, nie wiem, dołączyliście do drużyny? Kurwa, nie mogę Mam dołączyć. dołączenie do sesji. Poczekaj. O, już masz Takiego. dwóch widzów, widzę. Nie mogę. Raz. Takie nie gra. Nie można dołączyć do sesji. Czekaj. A jak ja bym was zaprosił? No możesz. Ja właśnie zresetowałem grę, bo... Nie piszę w Nie. w drużynie. No poczekaj, tylko muszę cię zaprosić do znajomych Eldorado. Easy cię nie rozpoznał, ej. Masakra. Kto mnie nie rozpoznał? Easy. Kto? A to skubanie. No bo ja wiesz, kiedy ja ostatni raz miałem streama jakiegoś w ogóle. No Easy, ja Odcinek wiem, że wróciłem. ty na PC-cie grosz. A też on nie wbija do mnie na kanał, więc... Nanek, ja ci wysłałem zaproszenie, ty masz je potwierdzić po prostu. Rozumiesz? Musisz jeszcze Eldor... Dobra. To bierzcie coś tam. Deathmatch, drużynowy, dominację, znajdź Deathmatch niż. może, co? No, deathmatch taki będzie okej. Też tak myślałem, więc... Lecimy. Dobra, zrobię sobie teraz próbnego chwilowego strumyka. Zrobiłem nagrywanie, dobra, stream. Dobra, poleciał stream. No, wyrąbało coś mi stream. A mnie nie, zaraz zobaczymy jak to będzie wyglądało. Jak będę miał ping za wysoki, to sobie dam spokój. Jak właściwie powinniśmy wyjść teraz z tego meczu, bo gościu ma MP30, a nie powinniśmy z takimi grać. Czemu? Co to jest MP30? Nie roz... No bo to jest ranga, on nas rozniesie. W sensie będzie miał wyniki 4 razy takie jak my. O Boże. Przejmujesz. Aha. Więc praktycznie my nic nie będziemy robili.
zaraz zobaczymy. Powiem wam, że- No. Ja to kupiłem tego koda jakiś temu, sporcie temu, ale nawet realnie, no. Ziomek gamingowy plus zobaczymy. Wieczorem może coś tam ktoś będzie grał to. O Boże, mam To się- dwie gry. Nie. No ja będę nawet, na pewno. Ale w No, BF-a? wieczorkiem to ja. No, BF-a, no. Ja będę. Masz gwarantowane. Czy Black Opsa? No zobaczymy. A, jeszcze się zobaczy. Kurde, krzywobiórko ładnie. Muszę zobaczyć teraz jaki mam ping tylko. Jak będzie przyzwoity, to będzie git. Można streamować na publicznie. Wow. A dobra, jest okej. Robić streama na publiczny. Zaczęło mam tutaj, święta, zaczęło. Starczy DJ, dobra. Cześć, witam wszystkich na moim stoliku z Mankiem oraz z nowo poznanym znajomym. Proszę się przywitać ładnie. Szczęść Boże. Dzień dobry. Ajajajajaj. O Eldorado jak na razie najlepszy z nas trzech. A podobno mało gra. No mało. A tu jeszcze nas rozniesie, wyjdzie na to. To będę ostatni jeszcze za Mankiem. Ach, kurde, nie trafiłem. Danek, pytanko do ciebie, też masz od jakichś 2 dni mam problemy z serwerami i tak dalej. BF-a. Nie wiem, Jak z serwerami? Kurza mnie, no bo na przykład mam, teraz mam jakoś mniej więcej taką stałą prędkość, jeszcze 10 megabitów. To powinno mi starczyć spokojnie na to, żeby mieć pik jakieś 60, max 75, nie? I nagle mam powiedzmy 50 i na jakieś 12 sekund średnio. Nie no, 12 nie, no 10 sekund liczyć. Skacze mi do 300 i nagle spada. To ci nie powiem, jest no to jak najgorsze widzisz, mi nawet teraz prowadzi. niby na samym YouTubie z takimi wybiło streama, także nie wiem. Zyskaliśmy przewagę. Nie wiem co jest nie tak. Mhm. Nie mam pojęcia, może ta karta jest jakoś tak oddupiata albo coś. Straciliśmy przewagę. No nie wiem, mnie tam trzyma, mam 0% zgubionych klatek, więc stream jest stały. Dostałem bitrate'em Zyskaliśmy przewagę. takie 3000, no średnio wychodzi 3000 bitrate. Chociaż o streama to się nie martwię, mam 15 uploadów stałe, nie? Mam bardziej stabilny upload niż download, nie? To jest najlepsze. Streamować sobie mógł z Ach, Maca, kurna. tak jak sprawdzałem. Ale mi nie obsłuży tego nagrywarka. Siemka Dawid. A DJ? I co, podobało ci się 10 na 10? Polecasz? Co? Da, bo robię z siebie pośmiewisko. Minecrafta możemy pograć. Tylko, że muszę go kupić. Dobra, już chyba zaś-działo. O ja pierdzielę, Kurde. co jest grane to nie wiem, nie mam pojęcia. Nie wiem, mi tam się trzyma. Jest git. A nie mam, nie mam pojęcia co jest za przyczyna. Wchodzi w przestrzeń. Wsparcia jest. Nie wiem, może właśnie ten restream. Ja A nie mam go, tam- nie mam przez restreama. Normalnie masz na samym YouTubie? To spróbuj przez X-Splita. No ja ci podsyłałem z... Ta, pełną wiem, ale- wersję. Przyjacielska rakieta Trinity. To coś jest... Jak w razie jakichś problemów, żebyś sobie to ogarnął, nie? No bo możesz zrobić tak, jak ci laptop uciągnie, że odpalasz i Xsplita i OBS-a, w OBS-ie masz to wszystko poustawiane, nie?
No. to OBS niech sobie chodzi bez chudu, czyli bez tego gówna, tej czarnej ramki takiej, a streamuje bezpośrednio z Xsplita przechwytując OBS-a. Ja, na pewno mi to mój laptop uciągnie. No u mnie to działało, jak mi nie chciało działać. Jest aktywny. To ja tak zrobiłem i jakoś streamowałem. Miałem zużycie procesora na poziomie jakieś 10% zrobiałem. Teraz mam na poziomie 23. I jakoś to szło. No i właściwie jestem ciekaw, jak to wygląda na YouTubie. Michał, siemanko. Dawid, witam cię, nie wiem czy jak się witał. PSP. Michał, ciupiemy w Infinity Warfare w koda. Śmieszne jak na wodę w kosmosie. No wiesz co, chyba przejdę właśnie na Twitcha. DJ, nie, Streamować. dzisiaj nie. Bo kurde, coś mi rwią się internety. Wiesz, strumyk mi coś wybija. Teraz widzę, że na YouTubie też mi coś wybija. Nie wiem, co jest za przyczyną. Ten internet nie. Internet, światłowód, chodził, wszystko było pięknie przez pierwszy tydzień. Nie, no dłużej to Nie, chodziło. przesadzam. No za miesiąc, dobry, bity miesiąc był i wszystko, zero problemu. Możemy... ty masz w domu router, czy prosto z modemem? Dronów gotowy do użycia. Czy jak ty to masz to zrobione? Masz podpięte pod router, bo jeśli tak, to może masz źle porty przekierowane. Pod router. Ale czy ja umiem porty przekierowywać? No na YouTubie tam co wpisz Google. Patrio.pl, siemanko, co tam dzisiaj wieczorem było? No pewnie. Ale to wieczorem. Ja to mam już jutro wolno od szkoły. Domciu. Cenki wystawione, jakoś się skończyło na przyzwoitym poziomie. A ferie zaczynają mi się od 13. Więc jest git. Wstęp aktywny i Płet. dostępny. 3 tygodnie wolnego. Kurna. Roz mi się udało, ej. O lol, jestem pierwszy z nas trzech. Nice. Jestem czwarty. O Jezu, 7 do 15, ale obciach. Trzeba pograć trochę, bo aż wstyd no. Wygrywamy to. Jak ja się z tym na dzielni pokażę. Nie wiem, nie wiem. Wiesz co, no Nyk, ja bym projekt Cluba potem. Dry Cluba? No, projekt Cluba. Pościgał się trochę. Bo ty nie masz nadal Gran Turismo. Jak nie mam? Masz Gran Turismo? Dawno. Wow. No widzisz. A to wszystko przez te wystawienie tych dziewcząt potem. Tydzień nie grałem. Ferie w ogóle nie było mnie w domu, to nawet nie było jak pograć. Nic nie wiedziałem. No widzisz. Znaczy w jakie ferie? W przerwie świątecznej. Masakra, masakra. No tak mam, taki mam nick. A nie, sorry. A, DJ padasz 99 zł za premium, no widzisz. Dobra robota. Doskonale. Fajna sprawa. O, aż trzeba zobaczyć jak to wygląda. Muszę sobie odpalić numer. Rosomaki dopinają swego. Dobra, zagram jeszcze jednego i spadam. Grę jeszcze, kurde. Nie no, co ty, do pracy zaraz idę. Aha. No, wieczorem będę dopiero. Koordynaty I ustalone. to wieczorem na tego, Wieczorem pogramy BO3. sobie. No, No, no jak dobra, salało to mi się jeszcze się nagra. zagra.
Spoko, mam ogarnięte Ale już. DJ cało gra razem z będzie premium, widział. no to widzisz, to kurde się opłaca. Ale jaka gra? BF1. Za 99 zł. A no tak, bo za 100, bo jest teraz ta wersja taka dziwna. Czemu John jak Cena, ja siemanko, kupowałem, to łobuzie, tego nie siemanko. Easy, widzisz. Nieźle, może się opłaca, co? Może dołączysz do grona. Streama. Kurde, nie wiecie, ludziska, jak ustawić tego Nightbota, żeby jak ktoś przyjdzie, żeby go witał. To KNZ, zapolujcie. Easy, ty tam to miałeś chyba ustawione, nie? Deathmatch drużynowy. Dobra. Lecimy. O. Kurna. Kamperzy. A normalnie kosztuje 230, no widzisz. Dawid, czy będzie remaster? Koda? Modern Warfare? No może też pyknę, bo mam... A, Easy na PC-ta bierzesz. Kurde, bierna konsola, razem se pogromę. Cholera jasna. Ach ty świnio. Patrz, już mi to nie idzie. Jak nazywa się pluton w BF1? No zryw. Zależy jaki chcesz. Są inne też. Wróg wystrzelił kontr BSP. Kurna. Ach, nie widziałem go. Nie widziałem go. Eldorado, ty jesteś? No, dobra, jestem. Aż mnie wyrzuciło. O. Nie mogę tego. On przecież zaprosił do drużyny. No, przykro. O, dobra. Party session. Eldorado jest Shaker, 3? shaker. Czekaj, masakra, skończaj Nie. na ten. Dron On wsparcia musiał- jest Aha. aktywny. Jak Jesteś. skończy? O nie? No normalnie skończyć Nie mecze. no kurwa. Powiem wam szczerze, to nie moja bajka chyba. Dlaczego? Nie wiem, jakoś... Kurwa, no źle mi się gra. Dobra, ja sobie szukam jakiś meczyk. Czemu ci się Chwilowo. źle gra? No bo to jest co innego, wiesz? Coś mi się wydaje, że... Najlepiej to się gra w BF-a. A, BF mi się już tak dość głęboko... Przejął. No... Przejął. No, ja też już BF-em żyją, kurwa, Kurwa. naprawdę. Fajno gra, ja w porządku, nie godzę, że to jest zło, ale... Już się po prostu chce żygać. Ile można?
Ty świnio szpyt. Do mnie. O ty. Ty świnio szpyt. No obejrz. Zobacz. Kurwa Aha. mać. Czy ja zawsze muszę na 3, 5, 10, 600, 500 To jest. wpaść? Tararara. Partyjny iker. Shikr, shikr. Kurna, tu ześ był. Oj, oj, oj. Ty teraz mnie to ciekawi bardzo, od czego to do cholery zależy, że ten strumyk rozdziała, a raz nie. U mnie od pogody na przykład, od mojego internetu, bo mam radiowy. To tak. U mnie zależy od pogody. Jak on będzie działał? BSP gotowy. Partyjny iker. Shikr, shikr. Leć. Wystrzelił kontr BSP. Wrogi BSP w pobliżu. Ach, Jest aktywny. Szczerze, tak dużo lepiej mi się grało w tego Titanfalla 2. Można by było to kupić. Ludzie, przegrywamy. Cel aktywny i dostępny. kurcze blade. Fak, jeszcze do tego ciulstwa lozłych. Oj, oj, oj. Nie poszło mi to fajnie. Niedobrze, niedobrze. Misja nieudana. Następnym razem będziemy gotowi. Aha. Oddali grywal cholerem, nie. Lepiej liczyłem na to uwagi. Świeciły się na środku wyświetlacza. Dostajesz za to brązowe odznaczenie rosowe. Dobra panowie, będę składał. No No później spoko. jakoś. No Dawid, a o której No, wracasz? no, na razie. Kiedy będziesz? No a tak będę koło 8, wiesz? Po czasu. 8:09. Aha, no to to się szykuj na tego Okej. Black Opsa. No, dobra. No, Dobra, dobra. Trzymajcie się na razie. no na razie. No na razie, na razie. Tak jak wy żeście już skończyli mecz? Wyznaczono nowe Mhm. cele. Cel To poczekaj, zaproś mnie. Czekaj. Zablokowane mam. No to musisz opuścić mecz, tak jakby. Ja cię zaproszę. przytnij Zaproś komara. do drużyny. Dobrze się Dobra, toż cię zaproszę, no. No już Dobra. poszło. Nie szybciej. Szybko, To szybko. się tak w niedziela popykamy. Kurde, nie wyspałeś się. Weź, kurczę, powiem ci, że przechodzę teraz tego Wolfensteina 2. To jest nie do przejścia. Przychodzisz 2 misje i zaczynasz się wkurzać, bo znowu giniesz.
I to na normalnym poziomie trudności, nie? Mhm. Kurde, nie można dołączyć. No dawaj może w tego Gran Turismo i tyle. Nie, dzisiaj w Może koda, najłatwiej. pykam się w koda. Poczekaj, to jeszcze jedno zaproszenie ci wyślę. Nie no, pisze mi dołączo do sesji i dołączo i dołączo i dołączo i dołączo i dołączyć do mnie. Spróbuj do mnie, kuźwa mać. No to wyjść. O, dobra, jest dołącz do drużyny, mogę. Dobra, jestem. Odpalaj mecz publiczny i lecimy z koksem. No dobra, szukaj czegoś. Znajdźmy. Zbliżamy się do strefy lądowania. Są tam oddziały FOK. Zabójstwo potwierdzone. Dobrze, kosy, naprzód! A tu już się mecz toczy. O, dobra. Lecimy na mecz. Kurwa. Gdzie on jest? Zyskaliśmy przewagę! Fuck, tam na górze, ja pitole. A bo ty żeś wziął te medaliki Utraciliśmy takie. przewagę! Chciałem, że ty wziął deathmatch. Zabójstwo potwierdzone. Kurwa, ile ich tu jest. Droga. Zyskaliśmy przewagę! Kurde bele. Utraciliśmy przewagę! Shaker. Kuźwa, kuźwa, kuźwa. Szyloż mu w łeb. A on jakiś nieśmiertelny chyba. Telefon. No, przychodzą mi jakieś tu powiadomienia. Jebnie w plecy. Obejrzę, co tu mi przyszło ciekawego. Dobra, to będzie lepsza broń. Szybciej strzela. Nic ciekawego. Och ty... Mam broń, która sama sobie tworzy naboje, nie? PSP wroga! Teoretycznie jest to karabin snajperski, ale w trybie drugim robię jako zwykły karabin. PSP wroga! Zyskaliśmy przewagę! Wrogi sęp jest w terenie! Cholera, to co za badzie? Ja pitole. Wrogi PSP! Wszędzie. Och ty Franco, jedna. Oj, oj, oj. No, Utraciliśmy przewagę! Sojusznik wezwał spopielacz! Ludziska na czacie, co o tym powiecie? aha, zaskoczył mi trochę na ryj. Kurdzi. Ka on tam był. Aha, coś niewidzialny. Ja Nasz pakiet pitole. Zryte to wchodzi jest. w przestrzeń. Nasz pakiet dronów wchodzi To w jest bardzo przestrzeń głupi powietrzną. tryb. Nasz dron Głupia mapa może, nie tryb. Bo tryb jest okej, mapa jest bardziej głupia mapa. Na ten tryb się nie nadaje. Wygląda.
tu ze snajpą ustawię. Och, posse, kufa. Kufa mać. Wróg używa rakiety Trinity. Wrogi Skarab jest aktywny. Wrogi Sęp jest w terenie. Wrogi PSP w pobliżu. No, tu jeszcze jeden wystrzał. Kurna. Zabójstwo potwierdzone. O ty kamperze jeden. Siemanko, siemanko Tadek, witam cię serdecznie, cześć, cześć. Podobno byłeś jakiś słaby, Zabójstwo potwierdzone. Ach, kurna. Wróg wystrzelił kontr PSP. Wrogi Sęp jest w terenie. Wrogi PSP. Oj, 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 śmiać się chce. Nie, bardzo dobrze ci idzie. Wrogi PSP w pobliżu. Na bank. Nadzorcy w drodze, kryć się! Nasz dron wsparcia jest aktywny. Ach, tu był ten. No. Dziadu jeden. PSP wroga. Kurna, no mać, no. Ja pitole, robię nas jak są. A to ten gościu pierwszy co to mówi. Zobaczcie jaki on ma Jebnie. 36 zabójstw, 36 potwierdzonych. Tak nie powinno być. No bo jak mają te żółte takie już rangi, nie? To co są zepsuci? To z nimi się nie powinno grać. Tam nie wiadomo co wiedzieli. Się wychodzi, po prostu się szuka sesji, gdzie nie ma takiego Sęp jest typa, nie? w terenie. Kurwa. Wrogi nalot, kryć Ty się! gówien, że łazi. To jeb mnie w plecy. Kurna ludzie, nie strzelajcie mi w plecy. Kurna, no. Wróg otrzymał Nie, pakiet 4 dronów. na koncie z rzędu. Jebnie, kurwa. Ja. Wrogi nadzorca jest w drodze, kryć się! Kurna, nie wiem, że nie. Nie widzę typa. Tam siedzi, się położył. Fiołek. Wróg otrzymał pakiety dronów. Wróg reaguje na rozkazy. Ewidentnie nie mój tryb, nie lubię tego Dron trybu. wsparcia jest aktywny. Ach, jego psia mać. Pakiet dronów załadowany, oczekuje na sygnał. Aha, na friends. Perfekt. Dobra, leży. Kurwa. I dupa blada. Kurna, no naboi mi zabrakło. A jednego zabiłem. Popielacze w gotowości. Sojusznik To było wezwał idealne. spopielacz. Szkoda, że to jest przykryte. Nasz dron wsparcia jest aktywny. Zabójstwo potwierdzone. Aha. Nie, na blisko to tylko walka wręcz. Nie, na to nie ma szans. O,
Aha, coś mi wybiło przed chwilą. Fajnie, ani nie zauważyłem. O jejku, jejku, jejku. Co tu jest za wina, to nie wiem, nie mam pojęcia. No czwarty. Zostało, postarajcie się. No i to było do przewidzenia, ale 23 zabójstwa, 17 potwierdzonych, ale 31 śmierci, jest tam na minutę. Nie, deathmatch ewidentnie. Na deathmatchu się gra lepiej. Sporo lepiej. Misja nieudana. Następnym razem będziemy gotowi. Się panie nie wyspałem. Czemu się nie wyspałeś? No nie wiem, Dobra, tak jakoś dowództwo przysyła nowe zabawki. się spało 4,5 godziny Możesz liczyć. kupić zrzut wyposażenia za twoje klucze. No termisz, dobra, zrzut zapasu. Uwaga! I co słabego? Otrzymaliśmy nowy No pakiet i misji. nic dobrego. O, a może to mi się wreszcie uda z też klasy i zrobię to sobie jako trzeci. O! Nie ma szału, ale będzie działać. Dobry, to sobie ustawię, celownik nie będzie ten. Tak. Więcej nic nie mam. Za pistolet, niech nawet będzie to. Nie, to się ustawi to. Fajne wyczepy. Zobaczymy, co warta jest ta broń. Coś ci mikrofon szumi. Zapłaca, dajmy popis! Nadal? Mhm. To nie wiem. To siarczyście. Jeszcze. A teraz? Jeszcze. Dobra, to nie wiem, kurna. Mocy. Nigdy się Chwila. nie poddawajcie. Ale na streamie, czy jak gadamy? No to znaczy se szumił, teraz już tak przestał. Dobra, dobra. Lepiej tam. Oj, oj, oj. Czy tak samo? No lepiej teraz. Lepiej czy tak? Ocierał się cały czas pewnie o koszulkę i dlatego. Jak mi się wydaje. Strasznie czuły jest ten pieron. Dobra, nice. Wow, 3 nieśmiertelniki zebrałem. Nice, dobra. Wrogi BSP w pobliżu. Tak, no i zginąłem. I wszystkie 3... Ja pitole, wszystkie 3 stracę zaraz. Chociaż nie, dobra, nie straciłem. Wszystkie odzyskałem, więc Ruch jest git. otrzymał drona z przesyłką. Ruch na schodach z łukami! Wypalcie ich! Tak. No i cholera jest. Wrogi Co sobie za w typ? terenie. Nie, nie mogę tą bronią strzelać. Tą też Kurwa jego. Ojej. nie przeklinałem. Nieładnie, tak. Jak nieładnie. Nie no, żartowałem, nie krępuj. Wrogi BSP w pobliżu. Wrogi SEP jest w terenie. Mam jednego krzywarze! Widać ruch! No cię panie, pierony ładnie BSP gotowy. No dlaczego on tak Załadowany. Oczekuje na sygnał. Wrogi nadzorca jest w drodze. Kryć się! Straciliśmy Nice. przewagę!
No, nie można wejść, co? Kontr BSP oczekuje na rozkaz. Zyskaliśmy przewagę. O, wygrywamy. Nasz dron wsparcia jest aktywny. Co to? A. Samolot, ten pierdykany. Kurna, zabił mnie, Dobra. no. A tak miało Mnie być też. pięknie. A to ile straciłeś emblematów? Co? Ile emblematów straciłeś? Nasz dron z przesyłką wchodzi w przestrzeń. Chyba To jak cię z... Wrogi sęp jest w terenie. 3 były. Wróg otrzymał drona z przesyłką. BSP wroga. O, ja raz prawie 4 straciłem. No i 2 straciłem. Nice, nice, po prostu. O, fuck, jego w oko. Oko w dupę, kaj tam chciał. Kryć się. Wróg jest w połowie drogi. Powstrzymajcie się. BSP wroga. Wrogi sęp jest w terenie. Kurna, ty gnoju jeden. Wróg otrzymał drona z przesyłką. Fuck, no i 4 straciłem. O, makabra, makabra. BSP wroga. Kurde. Ja pitole, masz wyższy wynik ode mnie, no i słowo. No widzisz. Wróg wystrzelił kontr BSP. Jak mam Nasz wyższy? dron wsparcia jest aktywny. No lepszy jesteś, wyżej jesteś w tabeli. Sporo wyżej. Przegrywamy wyzwanie. Kurna, ładowałek w niego. Ta gra coś oszukuje. Wrogie podbieracze, kryć się! BSP wroga! Kurna, 6 straciłem. 6. Kuźwa mać, Dron z czekał. przesyłką wchodzi w przestrzeń. Nasz dron Ty, a wsparcia właściwie jest gdzie my aktywny. mamy to odkładać? A Nasz na dron banku. z przesyłką wchodzi w przestrzeń A ja powietrzną. tego nie odkładałem do banku, tylko po prostu walczyłem. A, nie ogarnąłem tego, co robię. Zaprzyjaźniony sęp jest w terenie. Ja też tego do banku nie odkładał. Jest aktywny. Jeb. Dobra, lecę do banku. Dozorca jest w drodze, kryć się! Teraz muszę... Kufa, kupa. Kurde. BSP wroga! O Porażka. Boże. Co za głupi tryb. No jak ja straciłem ze 20 emblematów. To nie wiedziałem, gdzie to odkładać. Oj, jest tu jeszcze ostatni fragment, nice. Gratulacje. Misja nieudana. Następnym razem będziemy gotowi. Nie, ja bym grę zmienił na coś innego. O, cię, panie. Czemu? Nie wiem, nie podchodzi mi ten hop.
To co, może ten, coś innego? O, w ogóle nie Co mówisz? Nie zauważyłem w ogóle nowego subskrybenta Chrisa. Dzięki wielkie za suba. To tak się wciągnąłem w grę, że nie zauważyłem. Jaki tryb żeś wziął? Deathmatch. A. Okej, ja zaraz wracam, sekundę. Nie będziesz oglądał. Będę, bo ma powiedziałem, że ładnie. Ludziska, co tam na czacie słychać? Co tam poopowiadacie? Kończymy zwiat. Rosomaki wspierają oddziały KNZ. Drużynowy deathmatch. Szykuj się na wojnę. Walcz, by zwyciężyć. Dobra. Dobra, wróciłem. Spoko, spoko. Jesteś na Alek? Jestem. Jest. Szybajcie ich! Osłaniajcie mnie! Tą mapę lubię, ale pewnie jak ją lubię, to strzęgę. Kurna! Wynik karygodny. Ja pierdzielę jego Zyskaliśmy mać. przewagę. Kuźwa, co tu się wyprawiło? Kurwa. Szybajcie ich! Pod ostrzałem! Pod ostrzałem! Straciliśmy przewagę. Jak oni to strzelają do cholery jasne. O, dobra. Dla nic nie była. O lol, pierwszy jest. A już nie będę, bo już mi wybiega w dwóch. Będę debili nie łowy. Kurna, to ten mnie ubił. No co za banda złodziei decydentów polskich. Nie polskich, nie wiadomo jak. Nierobów państwowych. Ja pierdzielę. Zyskaliśmy przewagę. Dobra, zyskaliśmy przewagę na ich słowa. Dlaczego teraz ja jestem Utraciliśmy oznaczony? przewagę. Kurwa, i tam by leciało. No, co tam było? Denerwuje mnie to. Kurna, nie zdążyłem granada rzucić, tam bym ich może zbijał. To mój był w ogóle księży. Nie go uderzą teoretycznie, ale nie zadaję mu obrażeń.
Tak, no powinien Wow, paść na ale raz, a ładnie, nie że go muszę granatem dwa razy zgasił. uderzać. Nie po to biorę walkę wręcz, żeby potem nie móc go zabić na hita. To jest upośledzone w tej części. No, trzeba 2 razy gościa uderzyć, żeby go zabić walką wręcz. No jest niepoważne jakieś. Nie wiem kto to wymyślał, ale gościa trzeba powiedzieć. Ja bym go zwolnił. Pakiet dronów załadowany, Gościa, oczekuje na który sygnał. to napisał tak, a nie inaczej. Wróg No jest i teraz w już go połowie drogi. powinienem Powstrzymaj. zabić. Ja pitola. I po co w ogóle jest w tej części walka wręcz? Jeszcze kuźwa mam ping wysoki. Ja pierdolę. SP oczekuje na rozkazy. Ty nie na was strzeli normalnie. Tylko się denerwuje. Jest aktywny. No. Kuźwa. Wróg Łazi otrzymał pod... pakiet dronów. Siema Blaku, siema, ty dopiero wstałeś teraz, Blaku, łobuzie. BSP wroga. Dobra, nice. 4. Wrogi skarab jest aktywny. Wrogi skarab jest 6 aktywny. na jednym życiu nieźle. I jeszcze skarab. Nienawidzę tego. To jest zło jakich mało. Może miałbym 7 na życiu. Kurna teraz też. Kurwa, jego... Jego... Czemu to takie jest? Czemu to takie jest? Ja pitole, co za sezon. Nieźle. Ale najlepiej też nie. Leży okropnie. No i gdzie on tam pobiegł? Tu. Aj kurde, 23-18. Jest dobrze. No też nie najlepiej. Ach, Ale no, kurwa. przegrywamy. Konsolowiec, siema, siema. Nasz pakiet A, dronów wcześniej. przestrzeń powietrzną. Przejść niżej stanął, ja. Dobra, na dwóch. Przegrywamy Jeszcze tę cały walkę. magazynek na dwóch poszedł. Kurwa, kurwa, kurwa. No i nowe dwóch. Co ty wyprawiasz, co? Kurwa, co wyprawią? Szczylą. W ogóle chyba miałem jakiś problem z mikrofonem przez chwilę i mogło być mnie tak celowo słychać. No, nie było źle. Jezus Ale mówię, na streamie. Maryjko. Co tu się dzieje? Co tu się wyprawia? Aż sobie muszę to teraz sprawdzić, nie? Jestem ciekaw dlaczego i co się stało w ogóle. Porażka. To nie może się powtórzyć. Mhm. Dobra, ale nie wyświetli mi się teraz.
No w ogóle ja mam zapis zrobiony, żeby to stream mi się zapisał. Tak nie Nowe wiem, rozkazy, prosto z dowództwa. nie wiem czy to zrobił. Fajnie to YouTube mieć. Dobra. Studio twórców. 10 minut już streamuję, nice. Nice, no długo. Nieźle. Opcje transmisji. Aha. Czyli chyba nie będę miał zapisanego tego strumyka, Czemu? ale nie wiem właśnie. No chyba to wyłączyłem. Urządźmy im zadymę. To niedobrze, że to włączył. Ja mam to załączone. Właśnie, nie do... No a ja ustawiłem na bardzo małe opóźnienie, żebym miał jak najlepszy kontakt Deathmatch z drużynowy. widzem. Dobra, najwyżej to się zmieni tam. Tego zobaczymy na gierkę, jeśli będzie miał zmienić. Kuźwa, Kuźwa. co ty wyprawiasz, człowieku? Powiedz mi, co ty wyprawiasz, człowieku? Nie, snajper. Tu będzie snajper. Czy weźmie snajpera? Kuźwa, co ty wyprawiasz? Powiedz mi, co ty wyprawiasz najlepsze? Dobra. Nie wiem, Popie... Popie... Co ty czynisz? idź. Powiedz mi, co ty czynisz? Do Po kogo to? szłapach. Patrz, po szłapach trzeba strzelać. Do siebie godą, do widzów. Bago. Proszę. Kto tu jeszcze? Tego gnoja nie umiał bić. Nacinanek nikt nie chce mówić, ale jak mówi do ciebie, to trzeba strzelać. Co godą? Do siebie się leczy. Pamiętaj, nie jest za późno. Nigdy nie. Ja ci za chwilę się poleczę, wiesz? Kurna, nie trafiłem. Kurwa mać, czemu oni parami wychodzą? Jakieś geje, debile? Czy co? Oh fuck. Kurwa, następny. Jasny gwint. Geje pewnie. No geje, no bankowo geje, no bo kto parami wychodzi? Dubnie. Dobra, idę w inne miejsce, bo... już mnie denerwuje. Oczekuję na sygnał. PSP gotowy. Kurwa mać. Wróg wystrzelił kontr PSP. Popielacze gotowe do użycia. Kurczę, no z dwóch stron. Chłopaki coś piszą na grupce. Piku. Mój tata nienawidzi tego dźwięku, nie? To ogarnąłem jakiegoś remixa na YouTubie i to tam to podpuszczało. Wróg otrzymał drona z przesyłki. Tam wiesz, cały czas przychodzi to powiadomienie.
Musisz tak mu na złość porobić. Z okazji imienin moich, nie? Już zdenerwował się. No trochę się zaczął denerwować. Kurna, drugi za nim. Powstrzymajcie ich. Ludziska. Aż wyszedł z pokoju i miałem całe kino domowe dla siebie. Ludziska. Czemu ty dręczysz mnie? Kuźwa. Ej, tu powinno być tak, jak naciśniesz granat, to powinien on być. A jeśli go nie naciśniesz, to go nie powinien być. Ale nie, no po prostu chcesz go wyrzucić, to mógł ci zostać w ręce. To jest tak... No. Ciul. Kurde blade, no nie no. To za ciul. Dobrze powiedziane. Kurwa, tu miał jak wyleźć. Ja pierdziule. Kurwa mać, Czy zdejmę 3 tym skarabem? kurwa Nie. mać, ej. Kurwa, ekipa z rybki, kurwa. No i ciul. Super. O ty kamperze pieroński. Tak, on ze mną pogrywał. Grumy. babcia poszła, bo ona była. Aryl, Pacharzy, Pieruński, już sam gromowkie, czekamy na ciebie, ty. Już kawa A dupnu. to z kim ty godasz? Arel wpadł. O, to nie wpada. To gromy chyba. Arel, już kawa dupnu, rozumiesz? Une ciacho. A ciebie sztyc nie ma. Nasz dron A ciebie opiesztyc nie ma, synek, ty. Nasz dron wsparcia jest aktywny. Przegrywamy tę walkę. No nie ma synka i nie ma synka, no i co tu robić? Kuźwa mać, dwóch dałem radę, trzeci nie. Nasz nadzorca zapewnia wsparcie z powietrza. Jebnie jakimś gównolitym. Banda hacharów. Złodziei, decydentów polskich. Debili, idiotów. Lisów i ryki. O, sam się zabiłem granatem. A powiem ci, że jeszcze nigdy. Wrogi BSP w pobliżu. To musisz tak zrobić, bo punkty dostaniesz. Tak, jasne. A ty wiesz, że jak grasz w tego w Gran Turismo i przy 200 klikniesz kółko na zakręcie, to nagle on ma 100% przyczepność i nie ma bata, żebyś wpadł w poślizg? Mhm. Wiedziałeś o czym? Mhm. No. Gdzie? Kuś. Drugi jest to. Ale Nanek żeś zaszło. Powiem ci. Czemu żeś zastrzelał? No trzeci jesteś. Przecież to takiego jakby był pierwszy, no to wiesz. Arel, to co ty masz? 2 dni Geburstag, albo co to? Pieronie, drugi dzień gości, o, ty się tam gości. Gorzoła się leje, rozumiesz? Tym tam Nanek, szaleje. bo zobacz. Misja ukończona. U mnie na streamie jest jeszcze taka opcja, że możesz przetestować, czy działają donaty, nie? Jak przetestować, czy mogą działać donaty? No możesz wysłać i zobaczymy, co się wyświetli. Aha! No. Aha! Słuchaj, mi też... To ja nie wiem, u mnie też chyba nie działają. To ty najpierw wyślij, ja sprawdzę, a potem ty. No ja zaraz sprawdzę, ja już ci tyle razy sprawdzałem. Ale mi tak sprawdź za 5 dych, bo Że 5 pierwszy dych chyba raz mi nie chodziło. sprawdził, że... Tak, ja... A ja mi ci nie sprawdzę chodzi za 200, ten. wiesz? Co? Jeśli chcesz Mi 200 posmakować nie bardziej chodzi. taktycznego Mi chyba podejścia 200 do A no to ty działało. musisz na razie za 400 u mnie sprawdzić, a to ja ci potem mogę za 200 sprawdzić. No.
W ogóle ja tutaj miałem sobie stworzyć tutaj celownik, zmienić kuźwa. A, co zmieniłem już. Obejrzyj. Zbliżamy się do strefy lądowania. Są tam oddziały FOK. O nie, nienawidzę tej mapy. Nie cierpię jej. Dlaczego? Najgorsza mapa w grze normalnie. Poważnie ci mówię. Taka głupia. Zawsze na nim przegrywam. Jeszcze nigdy na niej nie wygrałem. Nigdy nie miałem statystyk na plusie na tej mapie. Dobra, jeszcze ten meczyk i będę kończył. Dlaczego mi to robisz? Bo już nie chcę grać w tę grę. Dlaczego? Super gra. Dobry dzień na bitwę. Nie chcę w nią grać. Wygląda Zmieniam na to, grę, że wyłączam zyskaliśmy w ten strumyka. sposób przewagę. Może się przyłączyć. Inna gra. I co będziesz grał? Nie wiem, w Minecraft. To muszę go najpierw kupić. Nie, a tak serio to w Gran Turismo bym sobie pograł. Nasi wrogowie Och, Tak, ty takie pałosz, petno. Skąd się takie pały bierze? cholera. wygląda na to, że zyskaliśmy w ten sposób przewagę. A raczej się rodzą. No, tylko jeszcze nie wiadomo w jaki sposób, bo może z probówki to największy pas. Kurna, nie strasz. To kto, hacharze? Cholera. O, kogoś piesek agresywny. Co, słychać go? O ja, Co to, masz kundla? to zaraz. Nie, owczarek niemiecki, chamy. Czarek niemiecki. A masz papiery? Mam papiery, Nie? wszystkie. Z rodowodem. O, wygnoje kamperskie, obejrzyj. Obejrzyj ich. Ale dobrze, że na streamie nie słychać. Taki jest plus. Jak nie słychać? Jak ja ich słyszę, to na stream? Nie słychać. Nie, to nie słychać, bo ja mam też takiego, że od danej ilości decybeli, na przykład powiedzmy mam chyba ustawione od 20 decybeli dopiero, nie? Słychać to, co mówię. A tak to jakby nie wykrywa tego. Bo wtedy nie ma żadnych szumów na przykład z konsoli. Kurna, że tego pałkarza nie idzie. Debila Konsoli zasadnego. wtedy nie słychać, głównie dlatego to zrobiłem, nie? Aha. A ja nie mam problemu z konsolą, bo ona normalnie działa. No moja też, ale jak chodziła wcześniej głośno, no to ja ją to sobie dlatego tak zrobiłem. To trzeba Ja teraz wyczyścić po tym, jak konsola. Wyczyściłem. I działa już cichutko, nie? Teraz jej prawie, że nie słychać, bo się do niej ze 30 cm. W słuchawkach jej kompletnie nie słyszę. Nawet bez słuchawek to czasami ciężko ją słyszeć. Jak grałem ostatnio w Infamous Second Son, to praktycznie nie było słychać. Ja jakoś Grałem bez nie słuchawek. widziałem, żebyś coś nagrywał. Nie nagrywał ta gra. Czemu nie nagrywasz? Ty się w ogóle... Nie mam czasu. Jak nie masz czasu? Już to gro? Powiem ci tak, gdyby... To grosz i Bo nagrywasz. teraz było... Do piątku było koniec urocza, nie? No, ale jakże się... I ja żem grał przez ostatnie 2 tygodnie tyle, że... A to, żeś się nie uczył, że ty musiałeś półrocze poprawiać? Uczyłem, ale jak chciało się trochę wyższą średnią i jeszcze, to mi tam zabrakło dosłownie 7 ocen do poprawienia, żebym miał o połowę wyższą średnią, o No połowę ale jedynki. 2-0 to ci starczy, nie? Stary, mam 4-1. O co ci chodzi? No, a miałem 3,80, więc musiałem poprawić 4 oceny. Czy 5? 4 sprawdziany. O, 4 sprawdziany, żeby sobie podnieść te oceny. 4 To serio jest takie potrzebne? przedmiotów. No, tak.
Bo jak teraz powiedzmy mam 4 z danego przedmiotu, to nierealne jest, żebym Nasz potem dron miał wsparcia z niego jest 2. aktywny. Jesteście w połowie drogi. Znaczy jest możliwe, ale to ja bym nie musiał nic nie robić kompletnie. No to chyba dobrze, nie? Wtedy na jedynkę pisać. A teraz to mam Skarab taką gotowy do użycia. luźną furę. Powiedzmy z jakiegoś Nasz przedmiotu. skarab I jest mogę mieć potem luźną piątkę z tego przedmiotu. Potem łatwiej mi się Aha, dostać do szkoły, tak, to do której bym chciał iść. A do jakiego byś chciał iść? Technikum informatyczne. Już ponoć w przyszłości nie ma. Tyle tych informatyków. Szczerze, Pracuję w Biedronce, na kasie, na wydawcy. u nas na przykład Nie, żartuję. ale szukają że- 2 informatyków. Nadlatuje nasz pakiet. Ja bym miał blisko domu pracę, jakbym skończył szkołę. U nas to praktycznie cały czas są jacyś informatycy potrzebni, bo u nas są, ale patografy, gdzie ja sobie sam lepiej zrobię niż oni mi zrobią. Zaprzyjaźniony sen jest w terenie. Chciałem, żeby mi, bo mi się spieprzyło gniazdo w tym laptopie ładowania, No. to wymienili mi całą płytę główną, a potem poczytałem w necie, okazało się, że mogłem sobie sam wymienić samo gniazdo, bez wymiany płyty głównej. Wyszłoby mi 4 dolce, tyle żeby ściągnąć wejście i tyle. No a tak ci wymienili całą płytę, no kurde. No za 300. No ale to lepiej, nie? Masz całą płytę wymienioną. No a co tam na tej płycie? Na tej płycie praktycznie nic się nie psuje. Co ci się może na płycie głównie popsuć? Rozumiem, jakby procesor wymienili, albo podzespoły jakieś. Ale oni nic nie wymienili No, poza tym słyszysz, głównym. Blacku pisze, że informatycy za ladą w Macu. No, Też mogą być. się wie. No on wie. Już tak robił. Nasz pakiet. Jezus Maria, ale ten pies jest popieprzony. Daj mu pojeść może. Szczekaj. Kurna, jak on dostaje takie śniadanie jak ty 3 dania. Ale nie wiem jak pies. Teraz mnie obrażasz. No właśnie powiedziałem, nie jest. Że on je potrójną swoją porcję. Nie, dobra, powiem tak, zjada potrójną moją porcję, bo ja jem 2 razy tyle co tata. No to mniej więcej od tyle dostaję. Kurna, czemu tego trzeciego nie ubiłem? Nasz dron Tell wsparcia me jest why. aktywny. Tell me why. Perfect English. Utrzymując My obecny English trend is very perfect good. Ciul Very good. perfect good, tak? Ciul good, rozumiesz? Opie. Jednego menu. O. Kurwa, tam zaś kamperzy siedzą, opie, srają pod siebie i kuźwa czekają. Nie trochę, a taki kamper jady. Sojusznik wezwał spopielacz. Spopielacz, Nie lubię pana. obejrzyj, zwycięstwo. O, pierwszy jestem. Nice. O, w wyróżnieniach. Czy nie? Czy mi się wydawało? Wspaniale. Przesyłam dane Wydawało o ci przebiegu się. misji. Easy win, jak to mówię. Dobra. Dzięki wszystkim za obecność na streamie. I zapraszam mniej więcej w godzinach wieczornych. Trzymajcie się. Cześć. Dobra. Stream zakończony. Masz dość zasobów, by zamówić... Ja też już kończę grać, już mi się nie chce Spoko. giercować.
Spoko. Biję właśnie tak wieczorkiem, przed wieczorkiem. Dobrze. No, na razie. Pozdrawiam twoich widzów w ogóle. Ja, dziękuję na pewno. Dobra. Obejrzymy jak to działa. Ludzie, co tam na czacie? Co tam u was słychać? Opowiadajcie no. Blacku, co tam powiesz ciekawego? Deathmatch drużynowy. Deathmatch drużynowy. Już. Wygrajmy. Zyskaliśmy przewagę. Ach, boże, Co se to tu wylabia? Kurde, gnoju kamperski. Kuźwa. Jest normalnie irytujące. Bardzo mnie irytujące. Tego to w ogóle gnoja nie idzie trafić. Ufa. No w ogóle nie idzie trafić. Ach. Mnie oszukują. Oni mnie oszukują. Pakiet dronów załadowany. BSP oczekuje na rozkazy. Straciliśmy przewagę. Nasz skarabeusz jest aktywny. Kurna! Ciul, tam jeszcze jeden drugi. Och, Boże, Zyskaliśmy przewagę. Zyskaliśmy przewagę. Nasz
Dron wsparcia jest aktywny. Ubili mnie, piełony jedne, ubili mnie. O, kuku, o. Strzał w głowę. A, kuku. Jest, sują są granatami. Jesteście w połowie drogi. Jak debile. Wróg otrzymał pakiet dronów. Nasz dron wsparcia jest aktywny. Nasz skarabeusz jest aktywny. Wrogi sęp jest w terenie. Kurde, nie trafiłem w niego, no. A, masakra poszła, jestem pierwszy, obejrzyj. Masakra to tak mi. O. Otrzymał pakiet dronów. Kurna, a byli tak fajnie ustawieni. Ja pierdzielę, co to ja mu zapecha. Cholera jasno, co ja to mu zapecha. Kuźwa. Wygrywamy to. Sojusznik wezwał wspomnienia. Och, ty gnoju. Gnoju ty jeden, ty. Ty gnoju, ty. Ja pierdzielę. Osłaniajcie mnie, ruszam się! A tam patrz jak się teraz kampili. Zobacz no. Teraz to już się ładnie skampi. Obejrzyj pierwszy. Zwycięstwo. Zgłoś się do dowództwa, by złożyć raport. No i idzie. I można, i idzie. Złote odznaczenie. Rosomaki są z ciebie dumni. No, proszę bardzo. Cel potwierdzony.
Oj. Nie wiem, może mnie na czacie nie słyszą. Napiszę im wiadomość. KONZ nas opłaca, dajmy popis. Ale fajna broń, trzeba powiedzieć. Drużynowy deathmatch. Dobrze, kozy, naprzód. Te mapy coś tak nie oszukując za bardzo nie kojarzą. Kurna! Tam był jeszcze jeden. Kurna, nie zauważyłem go. Znaczy nie miałem prawa go zauważyć. Kurna, ta broń też jest tak odupiato. Nie ma innej broni. Uźwa. Obejrzyj. Obejrzyj. Czemu oni tam nie łażą tamtędy? Tu tą stronę. SP oczekuje na rozkazy. Bombardowanie gotowe. Jebnie pedał. Taki Nasz dron wsparcia jest pedał. aktywny.
Obejrzyj no. Co to jest z nimi nie tak? Wrogi sęp jest w terenie. Wróg jest w połowie drogi. Powstrzymajcie ich. Może tutaj. A tu gdzie idziemy? A coś z tej strony. Kurna, nie idzie ich od dupy strony obejść. Idę ich od dupy strony obejść. To już jest... To normalnie mnie gorszy. Oj, oj. Oj, oj, oj. Nie udało się. Nie udało się. Nie martwmy się. Co się nie udało, to się uda innym razem. Pa, para, pa, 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 pa. Dobra, no trzeba zaś iść od tyłu. Bo widzę, że tu kurna... bo nie mają klapki na oczach i tylko jedną stroną umiem chodzić. Jak cały czas znowu walą z jednej strony, no to trzeba to obejść, no. Trzeba to obejść, rozumiesz? I z drugiej strony. Tak, ładnie. Tutaj ci panowie. Proszę bardzo. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Tam jeszcze jeden wyskoczył. Sojusznik wezwał spopielacz. Nadchodzi nasze bombardowanie. A, przyszedł cwaniaczek. Obejrzyj. Obejrzyj, jak się już zaro nauczyli, jak mają grać. Dawid, jak działa w porządku idzie. Zabawa przede wszystkim, wiesz? Zabawa, bawimy się. Kurwa, jeszcze jeden. Bawimy się i jest zabawnie. Kaj tu lecieć. Kaj, aha, tutaj, kuźwa, jakby to w kółko latem. Ludzie, przegrywamy!
Kuźwa, tam był jeden. O, nie założyłem go. Ciul, ten 35 ubił. Ja pierdolę. Czyli po prostu za dużo kombinuje. Prawie bym wygrali. Prawie. Prawie bym Misja wygrali. nieudana, to się nie powtórzy. Wydawało mi się, że cele misji są jasne. Opróżnij głowę żołnierzu. Nic tu więcej nie ma. Możemy spróbować. Aha, broń główną można. To jaką bym... By tu wybrać. Spróbuję to. A, nie ma miejsca.
A, tu zaś nie ma miejsca, dobra. Dobra, okej, okej. Nie, ja wolę jednak granat. Dobra. O, jeszcze dużo nie zostało. Hej, załatwmy ci jakiś dodatkowy sprzęt. Nówka sztuka. Reszta się nie liczy, nie? Będzie działać. O Boże. I co ja tu mogę zrobić? Dobra. Dobra, to nie działo. Szary. Powiedziałem. To widziałek to ten. Jesteś tu chętny na imprezie, kurna. Oprócz mnie. Kurde, ale bych strollował. Wysłał donacja. Wyskoczyła. Wyświetla se inne imprezy, czy oni to jakoś akurat nie grają wszyscy we Fortnite'a. Nie, ja grają, obejrzyj.
Halo, Hejka. halo. Halo? Janek, ale tej poważne sprawy obmawiamy. Aha, no Tak. to ja wyjdę. Nie, no się. Czemu nie mówicie, kurde, że macie imprezę? Ja sam jak ciul siedzę i... Bo dopiero wpadłem. Aha. Wpadłeś? A to już wiesz, czy będzie syn czy córka? To córka będzie. Córka. Córka. I co, pykocie Fortnite'a, ja? No. Nie, ja właśnie bym poszedł na GTA, na te nowe napady. A, też by szło. Ci powiem, No. też by szło. To by było fajne. Tak właśnie nie wiem co odpalać. Ja bym mógł GTA pograć. Dobra, chwileczkę, ja zaraz przyjdę, okej? Albo GT Zaczynaj Sport. Jankes. Jankes, go, go, go. Gdzie lecimy? Power Rangers. No, trójkąt. Daj gotowość. Ty no przecież jestem w grze już, chłopie. Gdzie? Czekaj, bo- A ja nie. Jakiś ja mam błąd jakiś, że nie można połączyć się z ekipą. To czekaj no. Zresetuję grę i... A mnie nie było? No ja. Miałem. Ja bym musiał zainstalować GTA. A ile tu tam ma teraz miejsca, to nie wiem. 60? No, coś 80? takiego. Już ci mówię. 67. No, bo instalowałem na kompie wczoraj. Nie wczoraj, kiedy instalowałem. 68. Na kompie już instalowałem 3 godziny, 7 płyt. Ej, ten... Paula. Mhm. Live Petera wczoraj przebił wszystko. Tak. Ale się ludzi naleciało. A wiesz dlaczego? Bo są spragnieni. Nie. To przerwa była. Bo Peter streamował na głównym kanale, a tam ma zawsze 70% więcej widzów. Zawsze streamuję tam, zawsze tam streamował. Ale na tym live ma mniej widzów niż na tym zwykłym. Bo ma więcej subów i tam wiesz, No tym większe przesłanie jakby jest większa reklama, nie? Na YouTube najwięcej osób nie. Łatwiej trafi niż tam na jakieś Twitcha wchodzić, nie? Znaczy jak masz 2 razy więcej subów, nie? 10k, to już wiesz, ktoś dostanie powiadomienie i odpali, nie? Mhm. Zobacz sobie, że masz 10 tysięcy subów, nie? No to łatwo wyliczyć, że 100 osób na streamie, jak będziesz miał, to jest... Ile tam? 1%? Albo nawet i 0,1. No ma. Dołącz do sesji. Zagramy ten normalny tryb, czy gramy tamten? No ten co graliśmy, nie? Ten z tymi... Dobra, beka jest. No, to strzelasz gościem, to Wtedy ty właśnie go kilo wystarczy im 1% i masz 100 osób, z tego 10 tysięcy. No i jakoś idzie, nie? Zawsze jak Peter opowiada coś o jakimś kosmosie, że coś zawsze jest najwięcej osób, nie? Zauważyłem? No wtedy dużo takich betonów wbija i słucha. Wcześniej Co? jak streamował jeszcze ten, na Hitboxie, A nic. YouTube i Twitchu, nie? Na hitboxie raz było 280 osób chyba. To był rekord. Ale kurde, szkoda, że ten zabili Gry tego GTA.
hitboxa. Nie wiem, co to jest Xboxem. Ten smażka, w ogóle, ja tam konto To zasunię. wykupili to, a nazwę zmienili w ogóle, ale to w ogóle jest dno kompletne Nic co nie teraz. oczekiwali, to bardziej upadło niż było wcześniej. No właśnie, A jak się teraz nazywa? Smashcast. Smashcast. Albo upadło, bo nie wiem, dawno nie wchodziłem. Aż wejdę z ciekawości. Tak, Twitch teraz króluje, jeśli chodzi o te live, to Twitch króluje. No bo gdzie ma je Bo streamować? on YouTube połączył albo się z Twitch tylko, nie? Amazonem. Możesz na przykład, jak masz Amazon Prime, to możesz suba dać. 2 suby możesz za darmo dać do innych. Właśnie to wykorzystałem. Miałem Prime'a. Prime 8 A funtów, a patrz, sub 5 taka funtów. bida jest ma na tym Smashcaście. Zobaczymy. Ale wiesz, i PlayStation ten Nie. wspiera Twitcha, nie? Nie No tak. oszukujmy się. Jest No dużo nie, takich dobrało nam firm. innych pajacy. Jest dużo firm, które właśnie wspierają w ogóle No Twitcha Amazon wykupił Twitcha. i mają po prostu jakieś umowy, nie? I to wtedy wszystko napędza. I fajne oferty robią. Fajne też dla małych streamerów na przykład Beats. Albo jak masz 500 followów, już możesz mieć partnera. Coś takiego, bo gadano, nie wiem. Streamuję. Jak masz suby normalnie ten, żeby ludzie mogli kupować od 500 followów. Jakieś tam już jakieś smutne chujele są. Widzę, widzę. A na połbie. Zobaczymy, jakie mają oglądalności na przykład. Gimber 300 osób, to jakiś gość 4000. Nie wiem, dla mnie numerem 1 jest YouTube, najwygodniejszy. Znaczy do live'ów to Twitch, ale do tego to YouTube. Nie, Twitch jest nawet jakaś lepsza. Ale zobacz, YouTube jeszcze przebije i Twitcha. Może nie przebija, ale tam też wyjdzie ten. Bo dużo osób właśnie przeszło na Twitcha, zauważyłem. Znaczy na YouTube'a z Twitcha. Ale YouTube jest, wiesz, takim Na uniwersalnym. Twitchu mieli po 1000, a na YouTubie mają po 15k osób ogląda. I też możesz suby teraz kupować na tym. No bo YouTube jest taki, wiesz, szybki dostęp masz, nie? Taki ogólnodostępny. Fakt, zniszczyłem skrzynkę. Na przykład, wiesz, spytasz kogoś, od razu ci powie, co to jest YouTube, a spytasz, co to jest Twitch, to nie będzie wiedział, nie? Znaczy to jest bardzo popularny Twitch. Nawet w FIFA już masz reklamy Twitcha. Na tych banerach, no też w FIFA jest. Twitch, coś tam. Dobrze, Amazon to kupił, bo fajne te oferty są z tym Amazon Prime. Też masz jakieś do gier, masz darmowe prezenty jakieś? Z tym Prime. No firma to nie działa w Polsce. A, ja? Się mogę sobie wykupić, nie? Ale i tak tam będę miał gówno z tego. Nie, właśnie to działa już, bo to teraz Nie. wyjdzie wszystkie te. Ty, Gościu to jest? Call of Duty to działa. Działa to normalnie w Polsce. No już działa, bo to wcześniej nie działało, tylko I na jak parę na chwil przykład było. tam założysz tego Twitch Primal, no to w Call of Duty masz paczki darmowe co miesiąc. Tak, tak. Jankę, pomóż mi, bo tu goście są. No ogólnie słabo, że Amazonu nie ma w Polsce oficjalnie. Trochę. Bida. Amazon to najlepsze jazdy, to ja tylko z Amazona kupuję. O czym tam mowa? O wielkiej korporacji. Jezu, to ty Jankę, nie straszny.
No ale uciekamy, chodź. Wiedziałem, że spadniesz. Cel jest blisko. Sprawdzić sprzęt, wspieramy Buduj EWK. sobie jeden schodek. Deathmatch drużynowy. Mecz drużynowy, no. A no już ty masz nerwy wygrać w tą grę podzielną. Ja pierdolę. W jaką gra? No WW. To jest najgorszy kod w ogóle. A, da się przeżyć. Powinno wyjść. A, stoi na to, wiesz, że dobrze kopnął, to podobnie zrobił. Powiem ci, da się przeżyć. Nie Black Opsa tak jak... Nie tak jak Black Ops, bo bez skoków było. I te skoki tak mi to skazały, nie? Black Ops. Zyskaliśmy przewagę. Dzisiaj wszystko było idealnie wyważone moim zdaniem jednak. Nie oszukujmy się. Coś z krzaka? Ma z krzaka jak to. Co to było? Nie. Nie ma jak się oszukiwać, no, że podziemna gra. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Ten jest w krzaku siedzi. Ja potrzebuję broń jakoś. Tylko pistolet z tłumikiem potrzebuję. Chodź tutaj, tylko nie było kogo. Oj, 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 oj. Tłumiki pole dawali do Fortnite'a. Co? Pistolet z tłumikiem. To jest kozacki. Zasięg ma jak ten karabin. 28 liczę będę. Byli. Ach, Wow! nie, Robert. To jest źle napisane, nie KMB, tylko tam ma być CMB. Cena mięsa baraniego. Skąd? Buduj się, buduj się. Come on! Tam jest. Tam gdzie? Tam gdzie my byliśmy. Na dole jest. Kuźwa, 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 kuźwa. No widzę, że... Pięknie, złoto. Amunicji nie mam. Ile ma życia? Robert, Biegnie tam tak. O fuck, tam jest gościu. Nie mam amunicji. Ja chyba GT zrobię na 100%. To nie jest żart. Co? Zdołasz? Zdołasz? 5 naboi tylko mam, czaisz? Dobra, czekam, nie mam nic. Już te kampanie pierwsze było zrobiłem. Straciliśmy przewagę. Nam się nie chce. Na etapie czwartym. Na etapie czwartym. Ja pierdycham. Oczekuję na sygnał. No! Gdzie to amunicja? Ciekawe czy można platynę zrobić w GT. No czemu nie? Można? no, No to sobie zrobię. to się zrób.
Czeku. Czym się idzie? No tak. Lepiej niż projekt, ale to Ty gnoju, ty. No... Project Cars w ogóle tak... Na końcu jedynkę gram, na Całkowite kierownicy. symulacje, nie na kierownicę. To Na jazda na kompie. Jesteście w połowie drogi. Naprzód, wygrajmy to. Jeden błąd. Ale kupię, jeszcze mogę też to użyć. No, O, jest, mam spluwę. To... Ajajajajaj. Wróg otrzymał pakiet dronu. Tak, dostałem. BSP wroga. Nie, jestem dwóch. Dobra, uciekam. Nasz skarabeusz jest aktywny. dobra, come on. 5 życia mam, czaisz? O! Kosiu. Nasz pakiet Ja dronu pierdolę. wchodzi w strefę. Nie, jestem głupi. Dobra, nieważne. Brakuje, za mało torów jest w GT, za mało. Działko ogłuszające wypatruje wrogów. Nie no, nie wiem życia, tak to by to wyglądało. Mam nadzieję, że jeszcze będą DLC. Nie będą. Ścigamy się, Quickball? Ty co grasz? Grasz kampanię. Ja w GT robię kampanię. Ale mogę i mówić, że... Gracie? Jankę grasz? Na wiem grasz? Co chcecie grać? GT. GT Jet Sport. Sports? I don't know. Nie wiem. Utraciliśmy przewagę. Zyskaliśmy przewagę. Come on, man. Ale jakiś krótki wyścig mógłby pyknąć. Nie ma krótkich, tylko długie. Wymagające, męczące. Wygrywamy to. Ach, to mnie od pleców wyjść. Drogi BSP w pobliżu. Wrogi skarabeusz jest aktywny. BSP wroga. Z teściowo jest jak skrawka do bagażnika. Dobre.
To mnie zaimponował. A niż kąpel taki dobry. Zaimponuj. To mu wyszło. Zaimponuj? Ja wrócę. Doskonale. Szkolenie przynosi efekty. Nie! Nie powtórka! Ze względu na twoją rangę przydzielono ci Zawsze dodatkowy zajebiste cel. w GT. Idź, zastrzel kilku wrogów, to pogadamy. Patrz jak błyszczy. No to ja pokój robię. To co, gromy już? Nie no, teraz pokój tworzę. Wyścig na serio zagramy? No, to wyścig na serio. Come. Osiemnasty poziom w GT mam już. Ja mam 23. No to dobrze, nie? Czy źle? Nie wiem. Przezajebiście. Dobra, ja odpolą, to czekam na was. Kurde, gdzie jest ten telefon? Tu wszystko ginie. Położysz na tym, to wszystko ginie. O, Jaguar. It's you, it's you. Kto tam ciągnie z góry? Nie wiem. O? Słucham? Kto ciągnie z rury? Jakie rury? No tak. A nie wiem, ja się nie zaciągam. O, ten. Danek. Co jo? Co za cwaniaczek. Wejpuje. Hej, Danek to jest cwaniura. Ale widzisz, wczoraj namówiłeś Petera na ten. To Kijow dołączą do ciebie. Na czym jademy? Gokardami? Możemy. Ja proponuję rowerami jechać. O. Hulajnogę. Po hulajnogo. Co myślisz, że nie dałbych rady? Motorynkami byś dobre było. No nie! Jeszcze raz, dobra. Ej, ale ja nie mam samochodu w tej kategorii, panowie. Jakiej? No nie mam nic. Nie masz gier? Co? Nie masz gier? Nie mam nic. Kurde. No to bieda, to nie zagrasz. Musisz zapracować na jakiś porządek. Zmieńcie kurczę na coś innego. John Cena go też zarobicie. Tutaj? No nie. Ale akurat nie ma już miejsca. Jak jest miejsce. Nie, czekaj, bo gier 4 wziąłem, nie te. A co chciałeś wziąć? Pierwszy. Może jakimś N coś, N500, N700 się pościgamy. Macie N700?
Albo N5? Ja mam wszystkie klasy. Ja nie mam. Medek masz? Nie, bo ja pora... Niedługi czas mam ta gra. Masz tego? Nie mam. No ja nie mam tego nawet. Ja też nie mam. No w życiu mi nie wyszło. To jest ciulik głupi. Też nie mam. Pisze mi na czacie, dlaczego murzyni zdejmują koszulki przed bójką. Z szacunku do bawełny. Siemananek, łobuzie. Ela, ela. Siemandero. N500, no mom Makarenką. N500. Ooo, kolego. Co wy tam grać? Może zagramy GR4? Nie mam. Tak? Czy Ej, chcesz to- przy GR3 czy GR4? Ty, jakie daj tego karty i już. No, dawaj go kartę, wczoraj miała być, ale nie wiesz. O ciulu. Endurance. Dzięki Jankę, że napisałeś. Oko. Siemka Sina. Siema, kurwa, Czym się różni rudy od pszczółki? nie Jankę, to by nie wbił. Big Paul. Ty będziesz wiedział. Czym się różni rudy od pszczółki? Wiesz czy nie wiesz? No wiem. Rudy nie bzyka. Ja wam powiem, że te gokardy to są chyba najlepsze. Skręcają? Skręcają? Tak? No, przy 200 na godzinę. Przecież każde auto przy 200 skręca. Ale nie tak ciula to jak w tej grze. Co ty pojechałeś? Co, wszyscy już są? Zajebista jest ta kamera z kokpitu jakby. No. Tomka nie ma? Właśnie. Gdzie jest? To masz, router se nowy kupił. O, Alfa Romeo. Romero czy jak? No, Jak go tam nazywa? Tomek M. No, Tomek M. Tomek, no to. Tomek ten nowego routera testuje. A gdzie Grzesiu? A to o Grzesia mnie się nie pytaj. A gdzieś Dzisiu? Dzisiu i Rysiu. Gdzie jest Maciek? Klanu. Maciek, co się stało? Maciek, Maćku. Co się stało? Co się stało? Stachu, siemanko, siemanko. Te puszczacie już ten wyścig? Dlaczego? Bo krążenia ja robię. Dobra trasa na wytory. Czekaj, napiszemy jeszcze do Weź Arena. mnie wziął, kurde. O, do Arena można pisać, nie? Który tam jest? Kto wykręcił 57, 56, kurde, Kijo. Mam 55 nawet. Kurczysy. Wcześniej. Ja nie zaliczyłam. Miałeś 55. A ja 59, proszę. Fajny jest ten tor. To ile jest rekord? Kurde. No, po lewej.
Dupa z rekordu. O, 86, 314 kg. No to jest do pobicia spokojnie. No lekko. Zamkniętymi oczami. A już go teraz machna. Dobra, przyjazd. Ty, Jankę, z czym ty tu stoisz, ty? Gier 3, kurwa? Na poboczu? Na poboczu stałeś, Jankę, z Gier 3. Jechałem teraz. Nie wiem, jak to chyba być. No, Anek, ja miałem najlepszy sektor, a ten teraz rozpoczął. A ja nie rozpoczął wyścigu. Co to jest, ty? Mam 2 samochody z tyłu, ty. Jak to jest tym modem tego Mam 3 do karty, ty, i 2 samochody. A ja samochodów nie widzę. A ja widzę samochody, Jak 2 to te. wchodzi to lobby? Ja. A to beton jest. To beton. A spychanie włączone? Nie. Carso? Zapomniałem. Dlaczego kar nie ma? O, patrz, samochód, Namek, ty. Samochodem zapierdala. Co ty, normalnie go kardem jadę. Jak ty, kurwa? No na strumyku se zobacz. Samochodem zapierdala, ty. A u mnie 2 samochody jadą tu przede mną. Jankę i Namek. O fuck. Ale jaja. O ty Jankę złobuzie, ty mnie No to Jan, no. Jankę przed tobą jedzie samochodem. Co za debil, no. Kijow. Ja pierdolę, to 2 samochody szczytem, kurwa. 55 sekund teraz. Dobra, sobie zapiszę. To jest kupek. Ja pierdolę, się uderzył, właśnie, te 2 tak. samochody się uderzyły te ze sobą. Jankę. Kurde, samochodem się zderzyłem, ja pierdolę to. Ale ty, ale jaja. Nikt to normalnie jedzie z tym, z Kijowem, a 2 samochody tu za mną A jadą. jakie samochody? Gier 3. No ci zresztą ten, zrzut mam na tym. Tak. Kurna. Oby na sranie. Ale jaja. Kurna. Wyścig ma mniejsze znaczenie. Nie samochody kuźwa gonią. No kurde, nie spychaj mnie tym autem. Ja pierdolę. Kurwa, Marek, ty. Ty. Już nieczajony, żeś mnie autem spychał twojego karta, no bez przesady. Bo ja miałem mieć 3. miejsce, kuźwa. Wyścig nie nazwy, tu jest brzyd zrobił. No nie 4, cholera jasna. Kijow! To jest frajer po prostu. Musimy to blokować. Tak. O 25 000. Nie, co to? Tak byś mnie chyba nie wyprzedził. Nie, wyprzedził cię, bo byłem w cieniu. No to kary mam to teraz. Wszystko będzie wyjaśnione. Jeśli gra uzna to za spychnięcie, no to będzie spychnięcie. Siemanko DJ, po tej grze będzie koniec gry. Potem dopiero wieczorem. Czekaj, kary trzeba włączyć. Nie wiem, kary ze ścianą? Łagoda. Włącz kara za tarcie boku.
Gdzie dalej poszedłeś? Ja muszę lecieć. Nie. Dobra. Do mojej. Do mojej. Gdzie, Nanek? Zostań. Wieczorem będę. No. Ja mam nadzieję, że nie o drugiej Nie, w nocy. nie, wieczorem. Tak może trochę wcześniej niż o drugiej. Pierwszy. W pół do. No. Nie wiem, będziecie grać potem w BF-a? Nie, raczej mi się nie chce. A w koda? Okej, czytam. W koda wieczorem? Jak się pobierze, to może. No Ale Black Opsa, Black Opsa, Black Opsa. Black Opsa. To Black Opsa to No mogę to zagrać. mówię, no. Dobra. To nic, trzymajcie się na razie. Wysłałem ci ten, wysłałem ci. Zobacz sobie. Na razie Zaczynamy? panowie, pa pa. Pa. Na razie. Lara. Dobra. Nic no ludziska. Nie uciekam. Wieczorem byda. Tak, nieoficjalnie myślę, że 21, coś takiego, może coś wcześniej będzie. To tam już nie wiem, na ekipie Nanka, na Facebooku, na grupie, tam albo na fanpage'u Nanek2386, tam patrzcie, albo nie wiem, dzwoneczek, o dzwoneczku sobie pamiętajcie, żeby mieć wciśnięty. Dobra, nic, ja lecę, trzymajcie się, cześć, dzięki. Cigarettes trying to take me home.
You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. So fragile, like it was built to break off the handle. How'd we get to this place? We're leaving everything behind for new and exciting.